Аммаҕа аны сайын буолуохтаах спорт адаптивнай көрүҥнэрин спартакиадатыгар бэлэмнэнэллэр. Бу сайын от ыйын бэһис, тохсус күннэригэр Амма улууһугар адаптивнай көрүҥнэргэ республикатааҕы спартакиада 14 төлөгүлүн ыытыллыаҕа. Күн бэҕэһээ тэрээһин боппуруостарынан спорт уонна физическэй культура министерствотын спорт адаптивнай көрүҥнэрин киинин бэрэстэбиитэллэрэ Аммаҕа үлэлээтилэр. Кинилэр спортсменнар түһэр, күрэхтэһэр сирдэрин көрдүлэр. Улууска 14 адаптивнай спартакиадаҕа бэлэмнэнии үлэлэрэ ааспыт сылтан саҕаламмыттара. Тэрийэр хамыыһыйа оонньууну үрдүк таһымҥа ыытарга сыал-сорук туруорунан спортивнай эбийиэктэри, ыалдьыттары көрсөр, хоннорор сирдэри эрдэттэн бэлэмнииллэр. Бу күннэргэ Саха Республикатын спорт уонна физическэй култуура министиэристибэтин спорт адаптивнай көрүҥнэрин киинин бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах рабочай бөлөх спартакиада ыытыллар сирдэрин көрдүлэр. 35 улуустан 35 команда кэлэрэ бигэргэнэр. Оннук ону тэҥ именно культурный массовое мероприятие на открытие, закрытие. Он главный тренербыт судейская коллегия массовое мероприятие на открытие, закрытие. Он главный тренербыт судейская коллегия кэлэлэр эти телевидение кэлэлэр размещение Бөтүҥҥэ, Чапчылҕаҥҥа уонна Амма иһинээҕи объектарбытын именно көрөммүт. Ол онон билин уже предварительная сметабытынан ону кытта миспору кытта организационнай комиссияны кытта үлэлээммит биһиги сметабытын биһиги тутуохтаахпыт. Бу улахан тэрээһиҥҥэ 1700 кэриҥэ ыалдьыт кэлэрэ былааннанар. Спортсменнары түһэриигэ, күрэхтэһиилэри ыытыыга, табыгастаах усулуобуйаны тэрийиигэ ураты болҕомто ууруллуоҕа. Холобура, кэлээскэлээх харахтарынан көрбөт дьоҥҥо киирэллэрин-тахсалларын барытын эрдэттэн учуоттуохтара. Лиф үлэтин, пандус тутуутун боппуруостара эмиэ быһаарыллыахтара диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Командалары кытта сүбэлэһиэхпит. Тоҕо диэтэххинэ, билииттэр бу подолар диэн холобура кэлээти шилтэ түһэллэригэр специальный условия оҥоһулуохтаах буолан доступнай булуохтаах объектар олону бүгүн көрдүбүт. Ол иһин болоҕуна сүбэлэһэн бараммыт бу күҥҥэ аата баарабыт болон. Уон көрүҥҥэ көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтэрэ. Ол онно буоллаҕына биһиэхэ группанан арахсар ПОДА, спорт глухих уонна спорт слепых диэн. Ону уон күҥҥэ кыттыахтара. Оробуочай бөлөх сырыытын түмүгүнэн сүбэ мунньахха спартакиада тэрээһинин тула санаа атастастылар, үлэ былаанын торумнастылар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.